ครับ ตรงนี้ก็ยังรอท่านพระคุณเจ้านะครับ วัดดอยสะเก็ดโย วัดใหม่เมืองสวรรค์ แม่นเนาะ วัดใหม่เมืองสวรรค์นะครับ ชิญครับ เชิญเจ้าของงาน ครูสัจกุลครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับฟังรายการในขณะนี้เวลานี้นะครับ ที่วัดสันมหาพลนะครับ Power bank อยู่ไหน Power bank อ๋อ มีที่ชาร์จเหรอ เสียบตรงไหนได้ ขอบคุณมากเลยครับ เพราะว่าพี่หนานจะต้องย้ายกล้องแล้วแต่พี่หนานน่ะ โอเคจ้ะ ขอบคุณนะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่วัดสันมหาพลนะครับ อำเภอแม่วาง เนื่องจากวันนี้เป็นวันทำบุญสืบชะตาบ้านนะครับ ชะตา แล้วก็ลวดสืบชะตาหื้อกังท่านป้อหลวงบ้าน ผู้ช่วยป้อหลวงบ้านชุดใหม่ ชุดใหม่ นี่กำลังได้จัดกิจกรรมสืบชะตานะครับ ก็ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ในเขตอำเภอแม่วางนะครับ จำนวนทั้งหมดเก้ารูป เก้าตนนะครับ ในพิธีสืบชะตาในวันนี้ก็มีอดีตท่าน สส. นะครับ มาร่วม แล้วก็มีทางท่านปลัดนะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในเขตอำเภอแม่วาง ดอนเปานะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมจำนวนนัก มีพ่อแก่แม่เฒ่านะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ก็จำนวนหลายท่านนะครับ วันนี้เราจะเพื่อได้หันบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง เพื่อหันบรรยากาศที่วัดสันมหาพลนะครับ เดี๋ยววันนั้นจะหื้อหันบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในวิหารนะครับ ในวิหารวัดสันมหาพล บ้านป่าติ้วแม่วาง ตอนนี้ได้ทำการไลฟ์สดถ่ายทอดสดนะครับ ในคลื่นเครือข่ายของสถานีวิทยุวัดพระธาตุดอยสุเทพ FM 96 นะครับ วันนี้พี่หนาน วุฒิชาติ คำปัน ซึ่งเป็นดีเจและเป็นเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุ ได้มาทำการร่วมบุญสืบชะตานะครับ ที่วัดสันมหาพล บ้านป่าติ้วแม่วางของเรา นอกจากบนวิหารนี้แล้วนะครับ ก็จะมีศรัทธาญาติโยมที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็มีจำนวนนักเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน เพื่อไปหันบรรยากาศด้านล่างนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวจะหื้อได้ไปหันบรรยากาศด้านล่างหน้อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะมาตั้งกล้องในการถ่ายทอดสดในเวลา 10 นาฬิกานะครับ สวัสดีครับ 10 นาฬิกานะครับ เราจะมีการถ่ายทอดนะครับ ทางคลื่น FM 96 นะฮะ ตอนนี้จะหื้อหันบรรยากาศป้อแม่เฮาที่นั่งอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะครับ ที่ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมสืบชะตากันนะครับ ที่วัดสันมหาพล บ้านป่าติ้วแม่วางของเรานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านล่างนะครับ ที่ป้อแม่เฮาอยากจะนั่งแบบสบายๆ นะครับ ห้อยแข้งห้อยขาได้นะครับ เก้าอี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากทุกท่านนะครับ ก็ในเวลา 10 โมงนะครับ ก็จะได้มีการถ่ายทอดสดนะฮะ ทางคลื่น FM 96 ของเรานะครับ ให้เห็นบรรยากาศที่ทุกท่าน อันนี้เราจะหื้อหันบรรยากาศของครูบาอาจารย์นะ ที่ได้นิมนต์มานะครับ ร่วมงานสืบชะตาบ้านนะ ชะตาให้กับป้อหลวงนะครับ ผู้ช่วยป้อหลวงนะครับ ทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ อันนี้ก็ป้ออาจารย์ อันนี้ป้ออาจารย์นะครับ ผู้ช่วยนะครับ ป้ออาจารย์มีหมดนะครับ บรรยากาศที่ตอนนี้เรากำลัง อันนี้พระเดชพระคุณหลวงป้อ นมัสการครับ หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอแม่วางนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะ 10 โมงแล้วครับ วันนี้ 10 โมงจนถึงเสร็จงาน ถ่ายทอดสดขึ้น 96 เนาะ ผมเอามาถ่ายทอดวันนี้ ของเฮานี่เลย ออก 96 เลย 10 โมงเป็นต้นไป ถ่ายหมดเลย ถ่ายทั้งงาน นี่ก็มีท่านอดีต สส นะครับ อดีต สส ก็มาร่วมนะครับ ร่วมการสืบชะตางานบ้านสันมหาพลของเรานะครับ บรรยากาศที่ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ สดๆ นะครับ ในขณะนี้เวลานี้ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องนะครับ ในการถ่ายทอดบรรยากาศในช่วงเวลา 10 โมงนะครับ 10 โมง ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 6 นาทีนะครับ 6 นาทีเราจะทำการถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านทางคลื่น 96 ดอยสุเทพด้วยนะครับ อันนี้ก็กราบขอบพระคุณทางมูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับ มีหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเป็นประธานมูลนิธิการอุปถัมภ์รายการนะครับ ขอบพระคุณท่าน ขอบคุณนะครับ ท่านครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์นะครับ วันนี้เราได้ขอเวลารายการของวัดป่าเส้าน้อยด้วยนะครับ ในการถ่ายทอดสด แล้วก็รายการฟังสบายสไตล์วุฒิชาติด้วยนะครับ จะหื้อได้หันบรรยากาศ ครับท่าน ขอท่านจุดเทียน 12 เล่มนะครับ เป็นมงคลครับ หน้าท่านนะครับ เชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่วางนะครับ ปิยพันธ์ โอภาสนะครับ ได้จุดเทียน 12 เล่มนี้นะครับ อันดับแรกท่านปิยดิษฐ์ จันทร์เรือง ได้จุดมาแล้วนะครับ อันดับต่อไปครับ น้ำสดา อิโนเปนครับ นายก อบต.ดอนเปาครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ เอาน้ำตาเทียนหยอดเข้าใส่สถาน น้ำตาหยอดเข้าใส่ เอาน้ำตาเทียนหยอด น้ำตาเทียนก็หยอด อันดับต่อไปครับ ทัดถ้ำสิงห์นวลบุญลือ เอาเลข 22 เลข 9 นะครับ ได้จุดเทียนมงคล 12 เล่มนี้นะครับเนาะ เอาน้ำตาเทียน น้ำตาเทียนก็หยอด อันดับต่อไปนะครับเนาะ ขอท่านโทน ชอบคำ ท่านรองนายก อบต.บางเปาครับ ถ้าผมทุกคนน้ำตาเทียนก็หยอด แกไปอยู่ที่อยู่น้ำร้อยโซด เอาจุดที่เพิ่มหน่อย เอาจุดที่เพิ่มหน่อย ที่เพิ่มหน่อย สมานมากเท่าไหร่ สมานมากเท่าไหร่ ลำดับต่อไปครับ นายสุชาติ บุญมาครับ รองนายกเทศบาลตำบลแม่วางนะครับ อันดับต่อไปครับ ขอเชิญท่านครูหาไทยสนกนะครับ ทางบ้านนะครับ อันดับต่อไปครับ ขอเชิญแม่บุญศรี อนันต์ชัยครับ อันดับต่อไปครับ ขอ อันดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญพ่อกำนันสิงห์ค ภูวินทร์ สัจจกูลครับ อันดับต่อไปครับ ขอเชิญพ่อหลวงทวี สังเทพมณีครับ อันดับต่อไปครับ ขอเชิญพ่อหลวงคำนวณ ปันแก้วครับ อันดับต่อไปครับ ขอเชิญพ่อกำนันอภินันทิสุวรรณีครับ ต่อไปจะได้ไหว้พระห้าสิ่งพร้อมกันนะครับ เริ่ม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namāmi buddhaṃ guṇaṃ sakalaṃ, namāmi dhammaṃ nirañjaṃ desitaṃ, namāmi saṅghaṃ munivaravacanaṃ. Yo no bhante assa เอาไปตรงนี้ก็ได้แล้ว Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo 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 tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. paṭipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho atthapuggalā, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, niso ca varasavaro, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā tathāgataṃ abyāsassa dukkhaṃ amoho va khattiṭṭhassa tassa vatthuttayasmiṃ mokkhappabhāvena vigacchantu upaddavā namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rogassa mutti bhavatu sabbadā. Sāsanamhi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājantu vā corantu vā manussantu vā amanussantu vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā apannato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā athāmati asabhīti-maṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Parittākato abhayatathāgatassa dasapāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso ariyā pacchimappavekkhampavaggatīsāni abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandattheropiya kāruññacittaṃ ūpalabbhetha koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussaṃ dubbhikkhasambhūtantividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgala Phoṭṭhabbaṃ buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Idha bāhusuttamā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhinā tadadhikkaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Lokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo Paranimmitavasavattino, sannayhitvāna bhūtuṃ, rājasenamāraṃ, saṇhāhi jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgaditavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sukhā dhammā samāhitā, santo sappurisā loke, devadhammātivuccitāti. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Gatā buddhā jitā mārā savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. patiṭṭhā ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettaṃ suttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamo vātapittādi adhānāni suttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānā balāsatute dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddha pañjare. Vandāmi tāni ācatā ahigaṭanupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantā mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto dakkhemogho sudakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito jitāyapañjaraṃ bandhamatthu kaṭṭhamidhitā. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajjo rājadaṇḍe amanussehi bhayaṃ kena kemese buddhe akālamaraṇena ca sabbaṃ sabbamaraṇaṃ buddho ṭhapetvā kālaparittaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parissa desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajjo rājadaṇḍe amanussehi bhayaṃ kena kemese buddhe akālamaraṇena ca sabbasmāmaraṇaṃ buddho ṭhapetvā kālaparittaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parissa desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajjo rājadaṇḍe amanussehi bhayaṃ kena kemese buddhe akālamaraṇena ca sabbasmāmaraṇaṃ buddho ṭhapetvā kālaparittaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parissa desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Manussānaṃ kaṭukaṭiṭṭhakaṃ rasaṃ ameraṃ ravanañceva sabbabhayāpi vinassantu ekadā vineyya rogā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvitadānaṃ dānaṃ tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti sassa dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ hitāya sabbapāṇinaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinā. Iminā viddhānena dukkhaṭṭhakiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo sotapatti saṅghassaṃ sīlavantesu tādiso aṭṭhaṃ sattaparaṃ patvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yātikā puññasampadā tasmā dhīrā pasāsati paṇḍitā katapuññatanti atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Devā yattha brahmā yattha mahābrahmā yattha isi yattha mahāisi yattha muni yattha mahāmuni yattha purisa yattha mahāpurisa yattha cakkavattī yattha mahācakkavattī yattha buddhā yattha paccekabuddhā yattha arahantā yattha sabbasiddhivijjādharānaṃ yattha sabbalokacaritānaṃ yattha sabbalokādhipatiyānaṃ yattha etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ horo horo svāhāya. Devā yattha brahmā yattha mahābrahmā yattha isi yattha mahāisi yattha muni yattha mahāmuni yattha purisa yattha mahāpurisa yattha cakkavattī yattha mahācakkavattī yattha buddhā yattha paccekabuddhā yattha arahantā yattha sabbasiddhivijjādharānaṃ yattha sabbalokacaritānaṃ yattha sabbalokādhipatiyānaṃ yattha etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ horo horo svāhāya. Jayasiddhi-mahiddhi-mahākaruṇā-parimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena anuttarasattamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvitā samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sambuddho sambuddho devavuttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro guṇaso vaho dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto arahaṇṭaṅgenayo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Ca ye sārakkhantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Vandāmi sabbaso. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaṃ paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu. สมาธิตามเด้อ เวลาใกล้ประมาณแล้ว Arahaṃ vandāmi sabbavatthukaṃ sabbato. Saṅghaṃ khamatha me bhante. Sādhu okāsa saṅghaṃ แด่สัพพะเครื่องเครื่องควรตา Saparivārāhi หลักพร้อมสู่ภาคนานาสถา ผู้ข้าทั้งหลายได้ขงขวายมาตกแต่งสัพพะแห่งตนา อันหาได้มาโดยชอบประกอบด้วยเจตนา ยามเมื่อดาวแต่งหา คือร่างสร้างของตางบ่ได้แบ่งปันยุบย่อนหล่อได้กี่กองตังรวม บ่ได้แบ่งออกเป็นส่วนหล่อนได้ด่วนยุบเอา ยามเมื่อมัวเมาตกแต่งได้คู่อย่าแข่งเที่ยวกาย ของตางทั้งหลายตกต่างได้คำย้ำที่เตียนได้เกียรติจากการของชอบของตาง ตกต่างยอดหัวเก่า ลังเตื้อมัวเมาแอบหอบบ่ตั้งได้ของคำพีลังเตื้อได้ เดือดดายที่เด็กอ่อนเขาจังเอิบอ่อนควรกินหัวได้เยียง ออกปากเป็นข้างห่างรุนแรงได้จากแขกขนาดกำละหยาบปะโล มีโมโหคิ้วขอทุกขาก็รู้มาเป็นต้นเวรกรรม ก็ได้ขอยามเดือดดาออกปากว่างดงาม ลังเตื้อลูกหลานว่าไกล ได้คำไล่จากนี้กลัวเป็นว่ากี่กำปากกลัวเป็นบาปเป็นกรรม ลองได้กระทำความข้างนอกยืนนั่งคำกายเหื่อคาย น้ำลายตกใส่ตับเส้นผมน้อยใหญ่ตกหล่นใส่ขอบตา ลังเตื้อถอยหลังจากถอยทางก็บ่สะอาดหมดใจหลงลืมไปปางปางด้วยความประมาทละสาตัวเป็นพญาต้นใหญ่จึงตกแต่งได้นำมา ยังมุผาดวงดอกเขาต้องร้องเตียนไฟนะสุขันโตตังกา ใส่เจิดจอยผู้ข้าน้อยขอสุมาสัพพังปริวารา ลายเนื้อมาเป็นเครื่องของตังขอเครื่องวิเศษสักอันตา จงขอให้หายกลายเป็นอโหสิกรรมอย่าเดิมเป็น นิวรณ์ธรรมไปนาแก่ศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย จุผู้จุคนจุใหญ่ไว้ใจดีนั้นจุจะมี เพียงแต่ดีลีกายตวเลวจีตวเลมโน ตวเลสันทิจจา สันทิจจา อทิตาโต สัมปะโจปะนะโต สังสัพพันโต สังฆามันตุโน Paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ กาลนานเทอญ สาธุ อันดับแรกนะครับ ขอเชิญท่านนะครับ มีนักเรียนการดื่มนะครับเนาะ อัปราโสได้ประเคนตามพระพุทธนะครับ ก็เรียนเชิญครับ อันดับต่อไปครับ ป้อกำนันอภินันท์ ทิพย์สุวรรณี ประเคนตามพระธรรมครับ อันดับต่อไปนะครับ ประเคนสังฆทาน พระคุณเจ้าแต่ละรูปแต่ละตนนะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านธัญญา ปิยพันธ์โอภาส นายกเทศมนตรีตำบลแม่วาง อันดับที่สอง ท่านสดา ปิโตเปง นายก อบต. ตำบลดอนเบา อันดับต่อไปครับ ท่านศรีดวง บุญลือ อดีต สส. เขต 9 ตามลำดับนี้นะครับ อันดับต่อไปครับ ท่านโทน กองคำ รองนายก อบต. ดอนเบา อันดับต่อมาครับ ท่านสุชาติ บุญมา รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่วาง อันดับต่อไปครับ แม่ครูหทัย สมภพ คำปั้น อันดับต่อไปครับ แม่ครูศรี อนันต์ชัย อันดับต่อไปครับ ป้อกำนัน สิทธา ภูมิปัญญา อันดับต่อไปครับ พี่หนาน วุฒิชาติ คำปัน อันดับต่อไปครับ ป้อหลวงทวี สันเทพมณี อันดับต่อไปครับ ป้อหลวงคำมวล ปันแก้ว อันดับต่อไปครับ ป้อหลวงเจิดศักดิ์ เป๊กศรี นะครับ ท่านปลัดอาวุโส ทำการแทนนะ ท่าน สจ. ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเบา ว่าช่วงนี้ผมได้ทำชีวิตตา ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ เอาไป เอาท่านรองไปไหน โรงพยาบาล เป็นไร เป็นไร ฮะ ไปรับยา อ๋อ เรียกว่าเป็นดันทุรัง ความดันทุรัง รับยาเฉย ไร เมื่อเช้ามารอบนึงแล้ว เหรอ ดีละ ดีละ มาคนเดียว ถ่ายทอดสดนะ ออกขึ้น 96 นะ เป็นสิ่งที่ดี สุขภาพในงานเป็นสูง ขออนุโมทนาบุญกุศลครับ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ในวันนี้ ขอให้ความสุขความเจริญอยู่ในชีวิตของมี สาธุ อยากนับเป็นเกิดให้ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dhanavandhako sirivandhako yasavandhako balavandhako mantavantaho sukhavandhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena Dukkhaṃ imaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Imaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ amhehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātāpitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. เอาพรกันนะครับเด้อ Jayadukkhāvaṃ jayamaṅgalaṃ jayasiddhidhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu vo. Sabbītiyo vivajjantu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาสำหรับที่ทุกเรื่องเอาเลยครับ ที่ได้เลยนะครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ตอนนี้การ ในบ้านนะครับ ก็เป็นที่สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้ว ขอขะโยมมาเอาครัวเอาของพระเจ้ากันเด้อ มาเอาสางเอาหยังพระเจ้าไปใส่รถครับ แล้วก็จะนิมนต์ครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหารเพล ก็เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติ พ่อแม่ศรัทธาที่มาร่วมงานสืบชะตาบ้านป่าติ้วของเราในวันนี้ ก็จะได้รับประทานอาหาร ฝ้ายนี้นะครับ สามารถที่จะเอาปิ๊กฝ้ายปิ๊กจองไปมัดมือหื้อลูกหื้อหลานนะครับ มัดมือหื้อภรรยา หื้อพ่อหื้อแม่ ฝ้ายนี้นะครับ สามารถที่จะช่วยคนเจ็บคนป่วยนะ คือได้พ้นจากความเจ็บความป่วยได้ ช่วยทำให้คนที่กำลังทุกข์ใจบ่สบายใจ ก็จะได้ปลดเปลื้อง ทำให้เกิดความสุขกายสุขใจนะครับ ป้อยแม่สามารถดึงได้เด้อ เปิ้นสต๊อกไว้บ่ได้เด้อ เปิ้นมัดสต๊อกไว้ ดึงไปเด้อนะครับ เฮาก็ได้มัด เฮาเอาไปหื้อญาติโกโหติกาที่อยู่ทางบ้านทางจองนะครับ ได้มัดมือถือแขน ถ้าเฮามีป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยอยู่ในบ้าน เฮาก็ขอป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยมัดหื้อ โดยปกติการไหว้สายสิญจน์นี้เปิ้นจะหื้อตุ๊เจ้าพระนาย จะหื้อครูบาอาจารย์ จะหื้อผู้หลักผู้ใหญ่เด้อ เป็นคนมัดหื้อ ผู้น้อยส่วนมากเปิ้นบ่ค่อยมัดผู้ใหญ่ นอกจากผู้ใหญ่นั้นเจ็บป่วยบ่สบาย อันนี้ได้อยู่ โดยปกติก็หื้อผู้หลักผู้ใหญ่มัดมือหื้อผู้น้อยนะครับ เพราะว่าเปิ้นมีบุญมีกุศล มีศีลมีธรรมนะ ได้สร้างกุศลผลบุญไว้นักนะครับ ฉะนั้นบุญทั้งหลายเหล่านี้ เวลาเปิ้นมัดเนี่ย เปิ้นจะได้ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาพ่อแม่ศรัทธา ก็ขอเรียนเชิญนะครับ แขกผู้มีเกียรติรับประทานอาหารกลางวัน พ่อแม่ศรัทธาที่มาร่วมการร่วมงาน ป้อยแม่เฮาก็ร่วมกินข้าวน้ำข้าวตอน ทางวัดเปิ้นก็จัดโรงทาน จัดงาน จัดอาหารไว้หื้อเด้อ เชิญชวนทุกท่านได้รับประทานอาหารกันอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญสืบชะตา ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทางท่านพระมหาจำ ชัยมามิราช นะครับ ทิพโน เจ้าอาวาส ขอบพระคุณนะครับ ในส่วนของท่านป้อหลวง ท่านผู้ช่วยป้อหลวง คณะกรรมการ และที่สำคัญก็กราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ครูลำแพง จันทรเทพนะครับ เป็นอย่างสูง ที่มีความเมตตาต่อพี่น้องผู้ที่สร้างมาตลอดนะครับ กราบขอบพระคุณแม่เกสร คณะแม่ครัว ทุกท่านด้วยเด้อนะครับ ที่ช่วยจัดกับข้าวกับน้ำหื้อ ตั้งแต่มาถึงที่วัดเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนนี้ได้มีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กราบขอบพระคุณท่านที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่ขอปัญหาหาขอปัญได้ ขอผู้มีโชคมีชัยมีลาภนะครับ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยเหมือนกันนะครับเด้อ ใครทำการทำงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ กิจการงานทั้งหลายก็ขอให้ประสบความสำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนา วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระคราวเสนาบดี เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ ซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิเพื่อการอุปถัมภ์รายการทางคลื่น FM 96 กราบขอบพระคุณท่าน ผอ. นะครับ แล้วก็คณะกรรมการบริหาร เจ้าหน้าที่ควบคุมห้องส่งวัดดอยสุเทพ ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ ประสาทิโก นะครับ ขอบพระคุณแฟนๆ รายการญาติธรรม ฟังสบายสไตล์วัติชาติทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับฟังการถ่ายทอดสดทางคลื่น FM 96 ในบรรยากาศการทำบุญสืบชะตาบ้าน สืบชะตาหื้อป้อหลวงท่านผู้ช่วยใหม่ ร่วมกับคณะศรัทธาบ้านป่าติ้วและ เพื่อนบ้านใกล้เคียงนะ แขกผู้มีเกียรติที่ได้เมตตามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิริมังคละ เป็นบุญเป็นกุศลนะ ขออนุโมทนาบุญ ขอบคุณแม่นายเลยเนอะ ได้มาร่วม แต่เช้านี้ท่านรองมาครับ แล้วก็ปิ๊กไป แม่ละกันก็มาแล้ว ไปรับยา ไปรับยาแล้วก็มาร่วมงาน ก็ขอบพระคุณนะครับ แล้วครูบาอาจารย์จะได้ฉันภัตตาหารเพล ขอคณะกรรมการ อาจารย์จันทร์ดูแลเรื่องการฉันภัตตาหารของพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ เก้ารูปเก้าตน มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่วางเป็นเก๊าเป็นประธาน มีท่านรองเจ้าคณะอำเภอแม่วาง วัดดอยสักพันธุกลับมาเนอะ ท่านรอง ท่านเจ้าคณะตำบลเรานะครับ ครูบาอาจารย์หลายวัดหลายวามาร่วมการร่วมงานในวันนี้ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ กับทุกท่านทุกคน ตอนนี้ก็เวลา 11 โมง 15 นาทีนะครับ ก็ทางสถานีวิทยุคลื่น 96 นั้นก็ยังมีการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ พอดีวันนี้ผมได้มาประจำอยู่ที่วัดสันมหาพล ก็เนื่องด้วยวันที่ 22 ตุลาคม จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพมีการจัดงานประเพณีตั้งธรรมหลวงเทศน์มหาชาติประจำปี เริ่มวันนี้นะครับ วันที่ 22 ตุลาคม เป็นวันแรก วันนี้เปิ้นจะได้เทศน์เทศนาธรรมกัณฑ์ทศพร ซึ่งเป็นกัณฑ์แรกในมหาชาติ 13 กัณฑ์ ซึ่งวันนี้คนที่ได้ฝากปัจจัยร่วมทำบุญปีชวด หรือว่ากัณฑ์ทศพร ก็ประกอบด้วยพี่หนาน วุฒิชาติ ปันปัน พร้อมด้วยครอบครัวนะครับ พ่อครูสุวิทย์ จันตา พร้อมด้วยลูกหลาน นางสาวสัตพร ริทักกะ พร้อมครอบครัว แม่พิชญา หลิวตระกูล พร้อมครอบครัว นายพิบูล วิทยาอารีกุล พร้อมครอบครัว เด็กชายพุทธิเมธ และนางสาวสุภาพร แก้วทองประคำ คุณกาญจนา แสงปัญญา อันนี้ก็คือเป็นรายชื่อ ท่านที่มาฝากทองในส่วนของเทศน์มหาชาติวัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งเราจะมีเทศน์ยาวไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน เมื่อกี้ได้รับแจ้งมาจากท่านอาจารย์พระครูนะครับ วัดดอยสัพพัญญู อำเภอแม่วาง ซึ่งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอแม่วาง และก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ ได้แจ้งมาว่า ขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญนะครับ ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ทุกอำเภอ บ่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอนนะ ก็จะมีการตรวจนะครับ นักธรรมชั้นตรีนะครับ ก็คือเป็นการตรวจเพื่อคะแนนครับ พระสงฆ์สามเณรที่เข้าสอบนักธรรมชั้นตรีนะครับ จะมีการตรวจข้อสอบที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารในช่วงบ่ายวันที่ 30 ซึ่งก็ตรงกับวันพฤหัสบดีเนาะ ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็อยากจะขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญได้ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะ ถวายน้ำปานะให้แก่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่จะได้ขึ้นไปตรวจข้อสอบนักธรรมชั้นตรีนะครับ ของคณะสงฆ์ภาค 7 ก็คงจะเป็นเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพในวันที่ 30 นะครับ ตุลาคม ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพ เวลา 13 นาฬิกา หรือว่าบ่ายโมงเป็นต้นไป พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญน้ำปานะอย่างของแม่วางนี้ ก็ติดต่อได้ที่วัดดอยสัพพัญญู อำเภอแม่วางเนอะ ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดอยสุเทพ และเป็นรองเจ้าคณะอำเภอแม่วางด้วย สามารถติดต่อร่วมบุญน้ำปานะถวายพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ได้ ส่วนในหัวในเวียงก็สามารถติดต่อได้นะ บ่ว่าจะเป็นที่วัดอินทขิลสะดือเมือง วัดโลกโกลี วัดยางบวง วัดหลายๆ วัดที่เป็นวัดในเครือข่ายของวัดพระธาตุดอยสุเทพ หรือร่วมบุญไปที่วัดของเจ้าคณะอำเภอก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการประกาศประชาสัมพันธ์เพื่อทุกท่าน ได้รับทราบร่วมบุญกัน ตอนนี้พ่อแม่เฮา อันนี้ 40 บาทนะแม่เนอะ ปู๋จาได้เนอะ ชุดละ 40 บาท ก็ดูตัวเนอะ แม่เปิ้นปู๋จา ชุดละ 40 บาท อันนี้เอาไปจุดไปอย่าง ชุดละ 40 บาทแม่ ขออาจารย์จันทร์ ชุดละ 40 บาทเนอะ ไปจุดได้เลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของวัดสันมหาพลนะครับ ในขณะนี้เวลานี้หลายคนก็กำลังที่จะรับประทานอาหารกลางวันกัน โอ้ สาธุ ขอบคุณแม่นายเนอะที่เอาน้ำปานะมาร่วมเลี้ยงครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นบุญเป็นกุศล ตอนนี้มีพ่อแม่ศรัทธาเฮามาร่วมกันมัดไม้มัดมือให้กับท่านพ่อหลวง ท่านผู้ช่วยพ่อหลวงใหม่ ที่วัดสันมหาพลของเฮา บ้านสันมหาพล ป่าติ้วดอนเปา ก็ถือว่าเป็นสิริมังคละเพื่อเป็นการต้อนรับนะครับ พ่อหลวงใหม่ และก็ท่านผู้ช่วยคนใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนอะ ผมได้มัดมือจะเนาะ เดี๋ยวก็เนี่ย ขอมัดมือให้พ่อหลวงหน่อยเนอะ มัดมือพ่อหลวงคนใหม่เนาะ ผู้ช่วยใหม่ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ตัดรายการถ่ายทอดสดตึกเวลา 11 โมงเช้านะครับ ขอฝากเจ้าหน้าที่ ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ ประสาธิโก ได้เมตตานะครับ เปิดธรรมะแตนกรรม แล้วก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญด้วยกันนะครับ วันนี้ที่เราได้มาร่วมกันสืบชะตา ร่วมกันทำบุญนะครับ พี่หนานก็ได้นำปัจจัยมอบเข้ากองทุนพระธาตุชเวดากองจำนวน 500 บาท เอาบุญฝากทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ